Taiao manuia Samoa. Maleifua mai to fanga malu o le neia sofo. Le aso lua se funu male ono iuni lua fe lua ono. Le watato to e fe lua ili au nanga masani le Maota Samoa Viiga le Atua. Lunga upenga tafa ilangi. Ile anganga o le faa alo e faa fe lua i atuai. Ile maleifua mai au natutofia le Atua iso se fata tapuai. La wafionga i apatele le enga. Le susunga ile ti akono ya faleata fata malifaltua ya fuatino le ekalesia katoliko le palisia si usenga basta fatili matulino si amo malifaltua mafuta mai gembra i au setalia ya mese unaita mama tina malolo manu malo malifainga tao ngaluenga le atua sa otofia ngayai taimi watuanai matua malolo pensiona ya tavita roma malifaltua ya tailua Saba ilota malifalitua ya perise. Budi anga telesoti malifalitua tina malolo manu malo ya pevita otua longo tayao mulipola. Baise le mawalunga onaita mama tina malolo manu malo mal. Ya fa malo lava le maleifua mai le neita yao matangofie. Fa feloa ini maleifua mai pa iyo ainga matama. Le usonga pule matumua itu au malata wa ainga ilitai maliva au fonoti. Sua male vai fanua fofoma ai tulangi sa ole masale au mua male launiu na sailua le afifio fatu to fale ula lao namtasi maupu ya te ole motsa talo fatalo falava male ifua mai le au mamalo so tata umalo ile neita ya fo ila na fionga le tu ya ana tu male alifano bale to aso ala uvile lua malo masiofo mesele afionga le taita isili Grand Chief o Papua New Guinea sunga ile apostolo fo mai o le tulafono fo mai o le polkiki ai o le fo mai fo o le tamao ainga tai o le vainga fa fai pui ya tawa tangata Samoa la sunga tula e pa welua fatia lo fa lupe soli ai lo fia ngalu male mana na yoti ai ono doctor sai lele maliele ngoi male faltua ya Chile ne mesele no falo good morning Professor le tofa manino ai o le fo mai o le tamao ainga Fionga le komiti tu maua le kalesia metotisi. Le faya onga sinia o le tato universite o Samoa. Professor Dr. Arfualo lua ngalau fa amoy tau lua manu butsa lele tu tolova ama le falitua ya Rosemary. Manbianga luenga neita ya professor. Fa salauta le ainga sa tu mafono man malefua mai neita ya fo la wa fionga le sa o le ota suatele. Fionga fo ya Fui mono manu seni tufele malefalitua ya sua Vivian Pifem tufele good morning ele superhero nei por kalame malo malanga manuia ila wafionga ile alifai pule ya le pule matafeo tupuola fe pule ai tu au pepe le ala manua le ala la uloto rimoni ayafi malefalitua ya Sharon Professor le soifua malolo ina Dr. Leusa tole afua tupa isa about takena seri malefalitua malonga lue Professor Leusa le afionga ya lilo fotu wa manu malifalitua ya Papi Fretten mafuta mai Hawaii good morning Papi male no fo alo ya mese fo ile susunga ya Felice Fiuse ni otautolo malifalitua ya Maria mafuta mai sini elstahalia manuia lava pisinisi manuia ngalwenga neita ya Maria le au nga fa ne por kalame la utalenga tio ni wese Paula Pence Michael State good morning Tupa yole baililingi maumwana no mamarina malino fwa mafuta maisini se umanu matamua fadi ya malitausi ya Sinta good morning tula epafai ai malfantua ya maungamu ya masalo ya ukumboboe la ba ya ai fafilo ya tu koke maleifua mailo matamata lo tatu pokalame alofi pole patu maviena good morning na naifa muina ole anal tupufia malifalitua ya monanu malo soifua manuia le tina matua ya le sina le avai fa taitele lava le sina le avai bana yo walo fa taile anga le mai ya maua o ya india tunu Rosalia mo popo mina good morning Rosalia Maria Alkiao Julia Molly ngafa pula sanwa tele mosima le tausi ya Susana malo soifua manuia ila ftala ngafo Manbia fo ingadwenga neita yao. Lau fili aro na fa ingafa malifalitua. Le fionga ya masoe lolo ane bisa malifalitua ya Oli good morning Oli.
taitele lava ila wafionga masoe lolo ane misa malo faltua ia leanga lelei mai mo maua ia i Samoa nei whamanuia le atua inga nuengo nei tae au masoe ia toi whaatutumu le atua mea ua whaangao ngao ona o le alofa mai. A me se foi le tina matua ia seu malo fereti funga mafuta mai Alaska. Good morning seu malo. Susunga ia to ani maleithi pope tuala tama le langi mafuta mai sini. Pupui fatu e lia tau ili ma Filipina te o sane le tunai teo. Po a mai oe ta mamatua. Lofa te le atu mo oe. Ia maana yo po wai koe sau Samoa nei. Ke a fio mai ai tatu mafuta ai maana yo Samoa nei. Ia maana ia nei tatu wahinga ia Samoa nei. Ia o va marka unga kaha mele iai. Manusina Stefano telefon ma le fionga ia matai atio sa faatonu ni umata good morning. Lord so ifua manuia fa muina le alali awa ma le faltua ia alita so ia lua timu awa atito good morning fa le tangawa i faradi swan ma feao. Sione hai tang good morning Stevie upati ma Lord so ifua manuia ngaluenga neita ya Stevie. Lelo minga good morning le au pepe tau faiula me kingi la pia fo ia mulipola la fa ele good morning ono sai tu fa anatu mafuta mai Western Australia fa taitele lava ono sai ia le wa mawalta wa tusi fa tailango lango tato HRPP process langi ayen good morning Selina Aling na hill Petonia Salele Majuli mafuta mai le malotelo America fa pia fo ile to fai urungia vai luanga Buffalo poi mafuta mai le malotele. Lucy Pautala se walunga mamaliu mai afa Malau Brown mafuta mai Queenselani. Piu Weaver good morning Piu mafuta mai Aukilani New Zealand. Robert Peterson mafuta mai Sydney Australia pia fo ia unasa vai na lepa Kay Charleston Cooker mafuta mai i Melbourne nganga eolo Tony Taleni malefaletua mafuta mai Western Australia good morning nga eolo tau malai mapapasama mafuta mai isini au setalia fa pia fo ila fionga ya amitua na isimati masia wo ya so ya kenese ya manuia lavanga nwenga neita ya soi bui mawelese male falitua ya baya uma good morning fa pia fo ya balanga mali au nga fa pae male falitua ya Jacinta ni taifono ya Paul Prestene fo yon maftanga malosi HRPP mai Melbourne manuia lava le nei tai au tute mafaiba e whaafelo ai fo ise mato e kalesia Catholico i ruti here ia te oli tina matua uli kari good morning liuli ngatale tau whaale tau langi ropeti Stewart so le forma e sapeta ona fia na umama naia ma le fionga ia sula daisi ma le nofo halo ma lor so ifua manuia tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki ma le faletua ia peka paka tonga tuki bodi fo ilfa taitele lava ma whaafeiloa i neitai au mfou i fionga ia le musu ta wa le toa ia whapea fo i le faletua ia vai mai ia tua le pata ia whaaftai le anga lelei mai sati toa ia le pata whaaftai le anga lelei mai tato pokalame nei ia me se fo i ia se o tuangane ia taua tangaloa no fuatou avi ia whapea fo i ma se ona faletua ia kolkita ia malon malanga manuia whawhiloa ia te fo i nei tai au fau ia mes fo i se o tausonga lea ia le fionga ia mana ia vi ia whapea fo i se ona ali ia mai mata Mika whawhiloa ia tu le hunt whawhiloa ia tu le nei tai au fau ia alfa whailoa i lava ia whapitoa i le afionga i le sao ia sa mau le atinga ngai ono soli tamali i timani sa mau mai best ia mesel faltua au le ma le amir le ia mana ia ma le ahinga li whaptai tele lava le anga le sa mau whamania tele le atua i lawa fionga le sao mesel seo faltua ia mana i o walo fia fo i whailoa i atu seo walo matua le sa whailoa i le sa ia vi ia lava le atua ona whamanianga mo lau fionga sa o ma le ainga li. Le vi inga leo le atua tātou whirasipi whaatasi ai le nei tai au. Le aso lona se fulu ma le ono le masino iuni lua afe lua se fulu ma le ono.
tonu nei le tu lai balu I Samoa nei le vi inga le atua sa tapena ina le ekalesia katoliko mai pai ai savai pe ona o tau sila ma mai moa mai ai tatou wheloa I ai nei tai au matango fie wha wheloa I fo I le mafuta mai o nisi o paanga I lungo le tatou YouTube wha pia fo I lungo le tatou Facebook ia malo fo I le balei fua mai nei tai au matango fie ia ai o le tatou wasia singa I Maota ngase pe ona masani ai a ole I watu la se upu wha malosi mo I latou oe o lo fia ngai pia ngase o le tino tau ni ai le tawhala efu ma le apulpulusi o tō whanga ia mua foi ona wha mawhana whana atu ia te I latou wa fia foi o nai a inga I whainga malanga le maliu ma le oti le nei tai au ia tau ia ina ia wha mawhana ina I le atua o tō finangalo wha maubau ona o to e se ai o e sa pele ia te o tau ia tau hia ina ia nga leile atua masolo I e se alo I mata o le whaanonoa a ia sanga wha ina o tau finangalo whaanonoa ia ona o le to e se ai o e pele mama e awa ni ngalo wa uma ona tapena I le atua le malo e whaavavau ia mo I lato uma o e le leia lato wa mionga I le lalo langi nei ia ai mo I latou oe o loo whaata o tolia pea I ngase o le tino I so se maota, so se lawa. Ai mei se tatonu o maota ngase ese I Samoa nei. Whapea fo I au ki New Zealand. Ia ma Ausitalia, ia mei se fo I o Amerika ma pango. Ia tau ia ina ianga le leile atua, ia te o tau. Ia Iai lana wha malolonga e ala lea I tonga fitinga ali I matamaita I tausi soifua. Ia me se fo I o le tatalo I le atua I le au noa. Ia e fo ai mai ma toi wha fo mai lo malosi. Pe a fina ngalo I ai le atua. Ave a fo I musika ne ia la ata o se wha fia loto. Ave e se ai nisi ti ngā mawhatianga o le loto o lo tofia ngai ai I le aso ma le aso I le aftaeao ma le ataeao. Ia angale atu le atua mo o tau tamatina o so tua ngane me se lava I nai whanau pele tai tonu fo I tele o risi o tatou Maota Samoa vi ingo le atua o lo fia ngai e ngase ia ma te alo lo whatele atu mo o tau uma ai me se le soifua matua o nai tama matina matua o ova atu malifitu se funu tau sanga le soifua amu ia fo I o tau e uina fia ngai mati ngā le tino ai whaatai le atua o lo whaafua lewa le tau soifua. Tapu ai fo I ngā luenga nei whanau ia a o iai nei laulangi o lātou o lo ngase I le loto mawhatia ma le loto ti ngā o leisi ia me se o le loto e lea ma le mama o leisi ia tau ia na o le mana o le atua soifua e na te whaafouina lo loto ti ngā ma lo loto e lea ma le loto waktumu le leanga whanau fo wina o mai le angang pa I o le atua. Ia ete sila atua I le atua. Pe a whai o le a mamalo finangalo. Le vi inga le o le atua mo o tau uma.
Iwa minute ua te ai nei le tu lai valu I Samoa nei. Tawia ina ia o atu si ufofonga mātango fia o le au whaipese. Katoliko mai si usenga ia ai o finangalo o loto whaavau ia mai se fo I o loto mafatia, finangalo mafatia o no ngase o le tino. Ia ai mai se fo I o finangalo ua tawhini saunoa hai le ali o le lalolangi. Ia e tu ia I le mataua. Ia tau ia ina ia soa ni atu mana o Viiga o le atua. E ave e se umai whaafitauli o lo whianga ia I pea. Lea ua mafuta mai lea fionga I le tapa au whaasina ia ato le afoa. Nganga whaaloalo I whaafeiloa I la ua fionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasau wa le tu mahalo. O le na tu ina atu iai. Hao le tonu mai pea. Le whaululu ngo le ainga mahalosi. Mane fo I lau talainga I le la ulu o le taulau niu. Ia ai o le presidente o le Kalesia Katoliko Samoa Ruti Hion. Malole so I fua manuia le nei tai au foto le afoa. Malo fo so I fua malangi ma le fo I tai au matango fi le lofa malanga le tato tapa au si le langi. Inu malo so I fua malo fo langi manuia. Ia tato tau whaifa malo le nei tai au foto le afoa I le malei fua mai. Ia ona yo tato paanga masani ia mes fo I le mafuta mai fo I o le ata noa telsa. Mai au kiladi New Zealand ata mai ai pea o ina ia le matanga lulu e atu lava I nei telefo pia tulanga na ia ata tano te sa mo le silafia foi le paanga foi el tato polo kalama le Maota Samoa Viiga le Atua ia lo manuia lava le ata tano te sa e le o te mafoi nei mai aso I whapea fina na tanu me tono tato ofisa fasalawe nu ia tala fia na o mai foi tulanga na fio fai ata no te sa I New Zealand tu sai foi masina mai. Ia portulanga na inu. Ia. Te tatonu ia wa o fo taimi tole fo le tato malu tai au. Wa fo fafonga mai o pa angal Maota Samoa. Ama e tato malu tai au. Ia so fo ile mal tato wa tatala tofa. Ia ma tato pepa lulu. A fai ala ia kanua ilanga de la ka wo fa sisilanga de e fa karika ko malu kaya manuia le malu tai la fionga tapa fasina telefo e fa tai mo le manuai nu e fa tanu e fone la na tau le tato pokalame malu fa le nganga ia ma foi ia tamam tina la to waso fai pe ia te to fa talo fa tu ile to pa ia mo to malu so fa malu so tato li to e tu man malo o Yesu Kristo nei tā matango fie ia te o tau sunga whawhenga na so whata whai taulanga whale tua tupu mai e o tātua tunu ta marin whai launga whale tua matausi ai me se foi sao au manga uso mtu whawhine ia Kristo whapea whana witi de mamalu malpai o lasi o lau whawhonga lo mo manine po kalame so se tafa o le nei laro lang ai taine mfode pa ia mauvalunga masani Maota Samoa Viiga le Atua ia malo lava so fua malo fo e le langi mama ia te o tau ia te o tau manvia me le tua tato tama besi le la tato anga le tato maru whadanganga le tau ia alo maya la tato tanoa I le whao so songa mana ia tato wanga I le whao so songa ona le temi lo whapena no whao so soina I tato ia e tato te li loina o whaaso songa, e leo ni awanoa maungata, awanoa e maua ngofia I te miuma, I le maroro e tupu pea, ma tupu pea. A tato olo e whaaso songa, e lise mea maungata, o awanoa I al whaaso songa, anu kwa tose nela vate alu ete maua el whaaso songa, o awanoa e maua ngofia. E whape whela ma tato whaato I laloina I a whaaso songa. Mani si pe fa pe feo tato fato I laloina I a faso songa ai mese lava faso songa sai te niuma te do foi la a mata le aso o resta mam resti na a mata I faso songa o nisio faso songa o te ia mo o mai ao isi ele mafai tato alo ese ai le ala tato tama fai ta ofi ele mafai e whape whela on tātou te atu nei whaso songa o whea ngai mai tātou.
tutu matatu mta upu le loto tamama tina si o tatou mai moa ma tō manatu i le mea sa tupu ia Iosefa i le sulfito tausaga Iosefa na whātauinai o ia i ona lava usu e whae mapolonga ai peitai ona le alofa muti vale le atua na i vai se tūlanga le lei ma whaamanuia ina ai Iosefa i le kenese la tosu ma le iwa ala na whai upo lima o loo manino ai le whamanianga a le atua ia Potifara ona o Iosefa ai o le whaalabilave la le mea na tupu o le tōlua po le haba Potifara wo i ai le mae i whaososonga i le whai upo e fitu ina wāwhia le tōlua o Potifara i le whaososonga se manu e whanu ai le vāle lei o Iosefa malona atua na sila fia le lei o Iosefa a whaina te talia ina le tuina nau o le neifa fine dona winga o le amatua pa u atu o ia le angasala i le silafanga ati o le atua i le whai upa iwa ai o le mea sili o le filifilinga na whai o Iosefa e te e atu i le nā whaososonga tu sa lava pe to i nofo sala ai pea i to tonu o le whare pui i le whai upa se furu ma le sumal tasi ma sumalua wo i le tasi aso o na alu atu lea o ia i le whale e whai aila na ngalvenga e le aise tasi tangata o le ainga sa i le whale whai ma sumalua o na tango atu lea o ia i lona ofu o lo whapea tate momoe na tuu lea e ia o lona ofu i lona lima wa sola wa alu i fafu na pepelo le ava o Potifara e whai pa sumalua ma le sumalwha ma o le taimu ungo le nā whasosonga na whale pui ai Iosefa i le tuina atu ia e le pepelo le tōlua o Potifara al me silin tāua sa matua fia le atua ia Iosefa a o nofo ini nai tausanga i le whale pui na te le i whaangalawina foi o ia o le mea tāure na Wai whaina i whaososonga pe o Iosefa ia e lea tū la fuaina lava i lea tū teimi na whapipui a Iosefa. Muli ane na tū la Iosefa i se tū langa whaia ina i tu tonu ai kupito i se tū langa pule pe na pule lua o ia mai a wharao. Mana mawhaia i o na lave ina lo na inga mai le tele o tausanga muli ane. Ina ua taia le lau le ele le hongi. Ia tala masana. Lea sa o onga. O sa o onga mai nei tala ia Iosefa e matua ngā lava mo i tātou. Awana maua o ia i le tūlanga whaingatā o le le mawhai o na pule e ia o ia lava. O na tūlanga o ia o se polonga. Sa le mawhai o na ia tuua le maota o Potifara pe na te suia fo i le mea na tupu ia te ia. Whape nā whai nisio i tātou. Pe umalava tupu ia Iosefa. Ai pe tai, sa ia matuati te e atu i whaososonga i te miuma, e le ngata fo i lea, wa ia le mawhaia o na ia alo ese mai ai, na i uina ia sola ese mai i le whale. Tā lofa ia Iosefa. Whaososonga na peifi o tātou, o le whesili la, e whawhea la al tātou o langa, o le ani mea e mawhai ai on tātou alo ese mai whasosonga. Ai mese fo ese fsoswani e tawhi ai se tūlanga whapea e na tupu ia Iosefa. Le ase tari. O le alo ese mai whasosonga i le mawhai e ngata ai lo mawhai. O se lui mo i tātou ta māma tina. Le tātou tamwhai e alo ese whasosonga i le mawhai e ngata ai le mawhai. Amata mwhaina whaine nāmea. O lona winga e tofu i tātou marito mai e mawhauwhawi ai i a tātou a mionga maalo ese mai i tūlanga e ona tae to i tātou i whawhi tāuri. Tofu a tātou mani awala. O se whatai te inga, a whai ese tina po se tamale a wamalosi o le whawhi tāuri e moa mia i taimi uma. Lona winga e te tau na alo se mai i whale awa ma whale o loa e whātau ai ana mārosi. Se whatai te inga whai ngō whiri nā. O le mea pole ai i whasosonga whapena e iai li muanga ngana e sili li pupuia na i le
tonga fitia. Tātou manatu fo i le tala i le tupo tāvita. O tāvita o se tupo wasili na paia, maana fuafuanga le lei sa fai. Ai sa o lava le mata i sau le mae o le whaso songa le teimi ma mea na tutupo ia patisera. Mea na tupo ia patisepa le lua Samuelu, lona mtau pa sumatasi. O le tala masani pe o na lausi le fia. Ai pe tai, na i loa le leia le tupo tāvita le seseo lana mea na fai. Na ia mawaina le anganga o le loto salameo, ma ia alo ese mai ai i whaososonga. Tasi nafa te tainga. I lana salamo, e spuma le fitu, whaipa whama le lima, ao mea e whaia e tangata, o awhionga mai o fofonga, na o tau si ai au nei, ui i ala o le ua sawa. E whaipa lima, i e tā ofi a lo savali i o wala, ina nei le mau vai. O amianga o malava ma mea na tutupu, e iai o tātou taunu unga le lei, e iai foi o tātou taunu unga le anga. Pape nā soi fuanga tātou iai tama, matina, e iai a taunu unga le lei o mea tātou te whaia, e iai foi i taunu unga le anga. A tātou mawhau foi se isi tū, e iai foi a wala e mawhai au na whaasau ina mai tātou i mea ti ngā, ma whanunuanga mwhaingatā. Ai wha langa ia e le i mawhauwhauina. Whawhea tama na ni mea tātou te le i mawhauwhauina e pei o le mea na tupu ia Iosefa. O lona winga e u lava in tātou tama whai e alo fia whaasosonga e o mai lava ia i tātou. E o ai mea tātou te le i mawhauwhauina e o mai lava. Te leo mea tu tupu ia i tātou e o mai lava. E te leo le manoa tātou te mauhai le fisosoani e alo ese ma whaososonga. Le ata le tātou tamu whaieta māmitina ia tātou alo ese mai ma whaososonga. Wa umana o mai e Yesu se whateta inga mo tātou. A o sauni Yesu mo ana toftonga muli muli ma le anga atu i lona whaasau talvoina. Sa ia te talo li whato anga o Getsemane. Ona toi fo atu lea i ona soo, ma maua i lātou o mamoe. Na ia whetala i atu ia i lātou, ia mataala matatalo, ne ia o mai whaasosonga i ate o tau, ua loto nā lie le nganga, a ua vai le tino. Ma reko suman whaaron whaipatou suman varu, sa le i tau atu Yesu ia i lātou, e mawhaina lātou, ta talo e me ese whaasosonga, ai sa ia tau atu ia te lātou e mana o mia o na lātou sauni le lei ma tā pena e ala le tatalo. O le whataita inga na whaia Yesu. O le tatalo whaataita ia Yesu i le mate ono lo iei whatonunga lava e tasi. Aua foi e te taitaina i mātou le whaososonga a ie la mea i mai a te mātou ai le leanga. I le whaipasuma tolu e le o tau mai le nei whai upu ia i tātou, o le whaososoina i tātou e le atua, ai e mawhai o na tātou o le atu mo lana fisosoani i le lawe ina i tātou mai whaososonga a se fili malosi. Ma tauli a kopu mua muaron whai pasuma tolu, aua nei whai mai se tasi pe whaososoina, ua whaososoina au e le atua. Aua e le mawhai o na whaososoina e le atua i le leanga, i le whaososoina foi e ia se tasi. O nai mau ia ta mama tina, whamau sali ai le tātou whaasoa i le nei tai au. E lai se tasi a manao mia on sa ngai mani toftufonga mani whaososonga. O le whaososonga sau mai a satani, e pei ana whaalia i le muamua pe teru, lona matau pe lima no whaipai balu, ia whaatua tua, ia whau tauta, ia mataala, a wā o lo fili o le tia apolo lea, o lo wheanwai solo o ia, e peia se leona tangi, e saili se tasi e aina e ia. O lo whao mai i le whai upo iwa, e te tau o na tātou te te atu ia satani, ma ana whaososonga. O lo iei le whai upo se fulu le whai lava lea e tasi, e peia le mātei o ono lan whai upo suma tonu,
e whaingoa mai ai e mawhai on tātou wala au atu le tua mō lana fsiosoani I nei tūlanga. A o le tua e ona le alofa tūnoa malawa o le na balauina I tātou ino na mamalu e whavavauia ke viso Iesu e ama vai atu oe o tinga aina I singa teimi ia wha atotoa ina ia wha tu mauina ia wha malosia ma ia wha mautu o tō. I le aise tasi e mana o mia o na whia ngai na o ia ma toftofonga ma wha o sosonga. E le aise wha sosonga po se toftofonga e tū langa ese ia I tātou. E ma whai tātou maua atili se wha lai au ma upu wha malosi I le mua koe nito lona mtau pasfulu on fai pasuma tolu wa le maua o tau e se wha sosonga e ese I lo tangata. Aua wha maoni le atua o le na te le tui na atu o tau I le wha sosonga sili se mea o tau la batia. A sauni foi wha tasi ma le wha sosonga se mea e sao ai na ia o tau lava ono. O upu wha mawhanwhana sili nei o le a lava le wha sosonga o lo tātou tau vivi ai o foi I ai isi e le o tu ua na o tātou e le ngata I lea o le wha mauti noa ina e le atua o tātou. A whai tātou te saili atu I lana fisosoani e peo na whaalia le talo ke viso le mate o ono o le a ia tu ina mai ai tātou se au wala e sosola ese ai ma whao sosonga. O lo whamutalaina le a kopo mua mua le whai pasuma lima e a tō le tu ina nau o na whanau mai lea o le angsala a matua le angsala o na whanau mai lea o le oti. O le tamu le sanga o le olanga o le angsala e o tu iai le oti. O la sanga nei o le tamu le sanga. O le whao sosonga, lua, o tu ina nanga, tolu, o fili-filinga se se wha o awhianga o le angsala. Ia le tātou maru whale anganga nā, ta māmatina, ta aua tele le tātou mamotuina o lea tamu le sanga. I mawhai he le tātou motusia. E le I maua se tūlanga mea lo tātou tamu whai ai, e mawhai na tātou mamotuina I le tamu sanga lea o le angsala ma le whaasosonga o le tunananga ai mese lava filifilinga se se e tātou te whaia. Ia manuene I aso tamā matina, whaftai tele ai ngum le manoa, whaftai whamu le onsai. Alo, tai la wafionga tapa au fasina tole foa, mo le tātou malu tai au. Ia tawia ia ianga leile atua ne yaso. Wafo ini whaososonga le a whaososo I nai tātou ne yaso. Ia tātou manatua. Ia ni tātou manatua, tātou malu tai au, nei tai au, tau mwhai e momotu ese. Ia whaososonga. Ia ia lawe ina pea oe. Mai tele o whainta. Levi inga le o le atua e salani ai la na fiong pa ia. Tātou o le tātou po kalame o le tatala o le tofa.
Tue luas fulu malevat. Minute o natale o le tula e iwa I Samoa nei. Le vi ingo le atua salangi ai fo ila na fionga pa ia po le malu tai au. Tapena ina le kalesia katoliko mai vai usu pe o no tau sila sila. Ma mai moa mai ai tatonu fo ito tele nisi o le au fai pese o matua ma fai a inga. Nisi fo i o ne au fai pese ia ua fai ilangi fo launga. Ia ai ia le atua o lo fa mawina peanga luenga lelei ma taua sa fai a movi inga o le atua ma lo lava I le kalesia katoliko I vai usu telefoa. Ia tai ai lungo al tapo kalame pe i o na masani ai. E fa manuia atu fo e fa masingonga. Ai lava o ngehi. Ai lava o nei Maota e tumu ia so umol Maota o fa masinonga fanua masuafa. Ia ngasa so o ko ilo ma fa masingonga or kero so kula fongo ma le ami o le poi ma. E fa manuia atu ai fo ila nei tai au la le li o ainga fitarenga ia fasina fasina nono ke pawa ia fo i o tai o ris fo itu ainga lea e tele o manatua lelei a le situ ainga lea le kalesia katoliko ia o ia la tai ia le to ainga lea ia api o lato saint ia o Kuala Lumpur ia o lea e fa manuia tu ai le li ainga ia fasina nono ke pawa ia manuia la mo fa masinonga ne fo itai au mo fo i no finangalo lelei ia wa fina wina fo i o lo fo ia fa sino manga da mai ele atua wana ingalo ia tato wa ye istangata wa ka le fia manga o mia ia fa sa bom tu langa va pena wana ingalo o lo na fa sino manga fa sino ai o ele atua na so ifua mai ia la langin dei ia o lo nu o I mai o lo taba o I o lo tina o ia manuia lava ia fa mesinonga nei tai fa mono fa sina no ke pa lo fatele atu fo in nei tai ia ai telefo e ai la mata o pulea o te fia talanoa tuai a tonu fo ia o ngā neimta upu whafonga mai fo ia tātou I nei Samoa nei. Ia mis fo I lātou e fia I le tūlanga wha Samoa. Ai wha le o lama le le sila fia ma le loa. Ia o ngā la tātou tatanoa tatala tofa. Ia ona sosoani ai leo le sila. Se lam tā upu lata le foa e tala I fo I tofa nei tai au le ngata la o fionga te pau whasina. Ia to fa fo I mat fira ngalo mai fa fonga mai le maro le tunu o e o maua nei pokalame o le me o tato saufai saufai ia po se fa no fotupu ia po o wa fo I ka unga o isi fa no longa ave I me ia fa ingo saufai to le fo e te fa longo pe to le fo I le tulanga le e tatau o na talal ngafa talal ngafa o le o lo o te whaelongo so o ia la tole fua I le ai o ke le malama lama o le ala o te fia malama lama ma ofisiri wai e ia isi sa whai tole fua I umba mai lo sa whai
Sa o fika le ainga. O fika le ainga o. Walau le ma le fai la ungo le aso. Wale kalale ngafa ole fa upu le fai ma le to le fo. O si saundo o le sa ole mea le e kele inga le fia ai te le o tangata. Wale tala ngafa o lato matai e fai telefon. Whaftai nu, ia o te taritonu ai, e o le bau. Ioi. Whafonga anga fui o ta māma tina matua. Ia e whaiasi. O le bau ai o tai. E whaiasi ngā ongo, ia te ngā siri whapene ienu. Ia e whainga tā fwoi o nā whaalise manatu no tūlanga. Ia e tā fiese se lava lea tunu. Ia me se fui tupu mai e whaasino o lato whaasino manga. Ia tūlanga. Wai e whapea o tangata umai e o se tūlanga whapenai nu. Ia i fui e wo whamanueina i o lato vo i matai. Tūlanga ia o le talaina le ngafa. Pei tato te amata mai lai tama matua ia po mōri la popoa ia le tato tunu. Māliela. Ia pei o le suafa mari e toa. Pei o le suafa mta afa. Ia pei o le suafa whina le tumili whano. Ia po le suafa foi lea whina lea tupua. O suafa ia e whaafei ma whataita inga. Māliela. Aora le teimi e whae e foi ia ni pāpā whina le i tamaina i e wha. Ia o nāna fia whaafonga la le tunu. Pei tau le tangata lea la nofo. Le suafa. Ile tupu anga o le nā suafa. Māliela. Whātaitai, ia pei o le tūlau lava i le sunga li tapau whaasina ia Maletoa. Ana nufo le nufo vai loa na whaalongo ai Samoa. A tala lana ngafa o le sunga li tapau whaasina ia Maletoa. Ia o na tala mai le lunga lamtanga. Lunga le sauwe lunga se tau. E fi whaafonga la tangata nei, pese Maletoa tama lea la pe taunu na ngafa po io se sulimoni al Maletoa. Ona tala lole o le ngafa ainu. Tala mai lunga se tau lavai ia Maletoa whataitainga pe amata mai lea le Maletoa lea whaina le lena tupo whaila venia tonga ma tonga ma Samoa ne tutu le lo ia tonga. Atino lea tonga le mo me le Maletoa tala masani whina le vai Maletoa na ia le whapea Maletoa Savea, so mele Maletoa ngana Savea, ia mrano so mututu, ia Maletoa mututu, ia so mele Maletoa tualang. E tala mala whapea nā ngafa ale atoina lea, ia sau ia Maletoa tualangi, ia so mele Maletoa lauri, mai a Maletoa lauri, ia na sauru le ngafa o vina le wamutu. Wata tulo whaia Maletoa lauri, ili nino, lenyo na, fina lenyo na ngafa. Na Maletoa laudi role Maletoa na Di end me. Yoi. E la na ya na fine na tolua. Dei la ye teni na nga solai ma nga kolai. Na solai la le pasau lavo mo lo va tam swali. Tala mai fa pena va tam swali. Yo me fole ya mo fole le tu ya nga tamalang. Ma ya tu tamalangi ya pasono mai la lo ya salmasina ya me teni le tu tonga matoi. Tu tonga matoi la le fa da Maletoa talo papa. Toi so o merinan Maletoa. Maletoa tolo papale na so loa ia lona tadi ia le finale ia. Le teni leo taia opo. Lan tamala ia tule epa. Tule epa la lea le i o ia le na toi so oa mai le sofa Maletoa. Mai teni leo motu Maletoa se tau mea tolo papa. Ia tule epa la na fa so to se la le vinga lo fantalanga. Uma tule epa so to tule epa so Maletoa inu. Pasu solo Maletoa mea in ula lo folasa, lo folasa Maletoa tia, Maletoa fitsemanu, yo umelo Maletoa le na tali lotu. Panunglonga la tangata, ala sau wala ngafa. Yo umelo le te le. Inga la telefoa se ta ofi mai ai I lau langa lewa o whaelongolongo atu lau talatala ngafa mai de. Inga le tupu, inga tupu le a Maletoa. O lea la o te whaelongolongo atu ia Maletoa tule epa. Lono winga la telefo e se le whaalanginga le tele ni whaalangi i tangata ia tule epa por tata te sili. Whapea o le alo Maletoa.
le la wa le fa longo hatu ya ka ilo pesa au te na fa pe o le mali to matalia ma mali to tu le epa de matalia la o tu le epa o lo mitina ta ya opo la le na fili le ainga pina le la mali to mali to la le o le matana ia tu le epa le ia tu le epa le kan fa no permise o te lista le mare to ia va o ia lea na lauto nia e luntina le na so o mai lola ia le la sa o le ngafa pe fa mata le pa so mai lunga ia mare to tu le epa sa o le tu le mare to tu le epa le natala o ia le halo no taia opo le sa ta langi i finale edizione pitolea ia al temalo na mare to faiala i le tūlanga e nga waa ia tu le epa o tu le epa mali to tu le epa ia langa le wa whaasolo ni ngafa o whaasolo mo roi lalo le whanau mali to tu le epa e ila le ofisiri o le halo le mali to langa o long tina o le mali to taia opo i whaasolo ngamana ni ngafa le whaili whate ta inga e mafua inga tala ni ngafa ainu fie le tangata e mali to le suni moni tamara ma ele mali to tu lepa ona so le mali to tu lepa ma ia fanungo ngale tangata ma mali to tu lepa so ol mali to ayu ya pila lo suma yo sa e mali to fo ya tu la le tala ngafa fanungo ngo petanga talina mama ma ia mali to le ayu so le mali to lo folas ma ia mali to lo folasa ina so le mali to tia po manutia ma ia lo mali to le so lo mali to fitseman Parmulong tangata e mali to al sa mali sa madalina sa mai bunga mali ya laudi malo laudi de se mali to fa so lo malo swa fa vina de ka o swa fa ngafa de ala to pa ia mai la mali to le pa fa lo le puda mali to le pa mali to le pa mali to ai mali to lo flasa mali to ficheman mali to lo lenta li lotu mali to bai po ma mali to mani po so le mali to mori ma mali to mori in so le mali to la pepa ma ado mali to la pepa no so le mali to tam fit bo ma to fit mo so le mali to tam fit de dua ma ia mali to tam fit do so le mali to mori ala ia ne sunga ta pa fasin le ngala na talangol na fa funga le Samoa o le suli moni ya le o le mali toa e ona fahe e le papa ya o le fainga le na tu malona i tato ya tape te pua la vai mali toa pe fate ta inga pe tala fo nga fa tu anga tumli fanu fa pe na fo ya fa no lungo tanga te mi mo wale so fa tumli fan e fa pe na umma so fa pe fa la mtafa afa sai fo mtaafa tala le nga fo tanga talia ia e o le mtaafa fes me lo tanga o le suli moni ya do le mtaafa e fa pe na fa no meio tala na ngafa ava fela pe ale tala se ngafa telefone no winga o ban pom saya me ia ale tala se ngafa na le tanga ta ele tanga le ele tau tangata le kwani anga kere fo ina le tau na tini e fai ai so fate tele ia le tunu ia vale la tatiela ia mori e fai ia le tunu tumli fanu e fai ana tangu tala tu le na fo tumli fan pe tala fo le na fo tupu e tau ia tupu le ne ia efi ia pe tau fo ia tumli fanu le tu ia anga ia pe tau fo ila vai am tafa ia matoria te mini wale sima taafa le winga fram talanga e le fainga na le mea a le talanga na ngafa mango winga e le sudi e mamana tangata tala ngafa me tala ngafa le sudi fa pe ele la sa fa ele ava fela telefone pe a fai o le sudi boni ai ona o le fai la unga le ele lo kala ngafa o le o fela o le ala mele la fai ia le telo ainga e pifina le tanta no tangata le la tala ngafa e me ane wo se sei tala ngafa ia ona fa manu fina le yai fina le yai o sa o ngafa la ma ngafa le ai al tangata vo ia le tauna to mutu la fale o la to e tausia ngafa
Malia. Ava pe na le afio anga le tu la fa le ta ua dia. O na manga venga. O tau si o na fa o tupu mai o le. O le no le afio anga. Ya, mo le tu malo. O me umala na matai e tu la fa le. E o e hao. E hao whanungolongo i whare matai, whanungolongo i finale i sunga o ngafa nei. Ia o na hoono le teme whansau whai. O na mai dole fi nau o ai le a na whawhongia na ngafa an matai lea la anofu. Ia a whaila e uma le mea ai whapea mai a le finale iei. Whanungolongo matangata. Ia la atala na whatau tupu o le tangata le la ia na tala lola ia lea. O isi da tangata, e tala wha o ngā kongu. E tala wha o ngā tonu. E mafua na tala wha o ngā tonu. E li lama si o fia luga. E te taua o na tala ngā wha i le udua e tauni. Po wai lama tu ia tua, po wai al tu ia anga, po wai ale finale ia le baitam swali, ia po wai lama tu i ngā te tele, e tala mai nunga ngafa. O isi ngafa te whanonga, o usu papa maa ia papa ile ele. O isi ngafa wasau whapena, e tau mai ai, i mea to ina ia so ia nu. E mamawa nunga la ko ngafa. Ia autongi nge ia whikaku ngafa to ina. No usu leo papa maa leo neo neo. E du na usu. Ai nunga ngai inta ngata papa maa ina asu. I pina e finale a te vai ai. Ona le tūlanga sa tu talinga ia tato atunu. Atana mai neira matonia na e le tau e tato o ngafa tu ia anga ua ho. Ia e whaso salo mai nunga ngafa. E mawalunga ale tu ia tua. Paso solo mai tu ia tua man mali tua. Nena i me istanga to mali tua to mo wan nafi le ai. Ili sa on natal. On mali tua e mai tu tusa la ma tu ia tua ma tu ia anga. Ia paso solo mai anga fa motolia la vonyo le mabanga pili. Tua anga ma tu masanga. Ia le tolu dea. Le fa sa we tu ia anga tu ia tua ia ma tu masanga. Ona na fetu le talanga na ngai ngafa lea i pe dal mere te family. Ia on disi tala mani ngafa le ona mangafa. Ia te fa do mo tu ana tala tu la fale. Ia nga wakala me long mangafa ka ko ngafa. Wala na tala me le ona mangafa ni ngafa. Ona o tene loa pe o le mea ia pe la fata le fata inga pe o le tupu le tu ia anga tamarelang. O le tupu le e se fulu no sunga. Au sunga mo tupu lea e whapena na finale na tupu ai ia tele no ali tai i le whanau tupu lea o tamalangi po tu ia anga tamalangi e la atala ngele na whatu ang kamalang ke kiki hinga o Samoa kala ngafa le a ole te mi kala mele ngafa a whaile tapea e hinga o Samoa e tele hinga Samoa ngafa tau tupu o na fua lole ia tu ang tamalang o nga atala ngafa a Maota e sa man ngafa Maota sa wakau ia tu ang tamalang nga bingala o tu ang tamalang o le sifina Maota Maliela ile ipe atu ule tala finale kalanga mene ngafa in fufua de tu la fale dia pe kala men ngafa tu ang kamalang ili situ pe tala maya Maota fa ngulung ngulole tangata sole e mare ko vo ia e fi fa dum foi e tu ang tamalang vo ia tu ang tamalang le ngafa la le tu ang tamalang le na yenu sunga pelo sunga le na famitalande o tu tonga mato e sa fino toina a san masina le sa fino toina san masina le fa na mai lo fa so na fo va ese se tau me la vai a telefone fonti i fa so solo mo le dalo se tau me am ta afa marato le vinga na famitalanga finale e me fa pena e me la lenga fa finale maleto e me disi a fino tu ang tamalang ya tu tonga mato ai me disi nga fa le tu ya anga e me ya san masina ia e mo ina san masina fai fa alo no so tu tonga mato e fa na mai maleto e ala mai finale le ya tu ang tamalang vai mo mala le ta Atua no fa pe no le tangata o le nga fa tu ya anga wo vai inga uma tangata tupu mai atu tonga mato ia masamasina na minga na ini no uvinale
ina vavaai le oe po whelu sunga to ina noi oe. Te vavaai la pena mo mai oe a marufau, pena mo mai oe a tui oti ma tona whai, pe mo mai oe a tui tonga mātoi whangawa le tui anga le tala no tuai, pe mo mai oe i le lenga le sau i a mātoi whale atiu, te hatito e mau i a whina le asina whae ngafo whamuina, le tatalu anisa so sa whamuina, ala paipa o mai a whenpo ala o mai a ainu ale tupu lea e so o ai sa mo tupu lea tu yang tamalang Maaliela ya la whenga e marolosi e tele ia mātou ia anga ia alepia ia finale ia alepia matoiva ia mawhalifitu wa fwe mātou itu maro pio tama ia e pito alunga ari o mai lalo whale ana mistu langa o winga la damtalang a o lana tutu lunga ia whaifatau ia e osu mai noa ia po savai, for example. Ia tu foi la mato ia anga, tala ngafa tamalani, o e na whama mai to ina le, a mato mai nei, i fuafua mai lo sau o to ina le, ia pai mese me o i laitu o le atunu, ia tu mai, tu foi mato ina le fasto tai fasto uta, mato ia ta o le whalifitu, ia tu foi, ia fuafua mai, o to ina le whama o to, ia tala ngafa. Ai whawhia koe ngā kūwo i rere ko le whawhapea mai. Sibi, ia o mea ngai ngā le fo ingai, o le ala ngā mea. Ia o mena tau nei loa se mea. Ia no whono sti nā whale. Te ia whapea, o mea nā te, o mea nā batu nei. Ia apsini nela tu nā whale, o ala mea nā mai. Ia nā mōlune ngale o mā mea. Ia. Malo, whaaftaitea le fua o lea ua, tau malamalama mai la mta opu. Nā tu fo i whaafonga mai le malo le atunu. E tā ua la le tala ngafa taimi e whaanofo tupu ai, ia se tupu po o se tangata mau. Ai ala tu la whale tole fo, o ai e tala ngafa o ai e te tusa ata maali im tu la whale pele ai. Ia, tātou tanu no me tau tupu. Tau no le tupu. Ia nā te loa inu, e le tupu se tu la whale. E le whapela tu whapele tala, langa e tu la whale, tau tu la whale ari. I te tonu whenu, e se whela tō whaina langa e tu la whale, whina le tāua tele, langa o tu la whale ali. Ia ai le o le se tala tole whotu langa na, a wantana tole whoa nga i lava i tupu le tunu. A whapela i eise tupu i to tono se nu. Lo winga le pu tupu. E whina le taunu na ngafa i le poi le tupu e taunu na ngafa. Maaliela. Na tala manole nunga mai le tupu. Whapela se ngafa e mai a tuia anga. Ia na tangata na rea, matolia foi a mātou, e lua tu ia anga inu, e ile tu ia anga le whenenga tuai, e ile tu ia anga le whenenga fō, o le tu ia anga la le whenenga fō, o le tu ia anga tamaralang. I le au ngā tu ia anga le sau tu ia anga, e sau mai lunga ia e latu nau lia sangate. O sangate la, o le tu ia anga muni ni nā le anga tupu malala inga, se e malo ia tamaralangi. Ya la sa wai sa mo atua. A o fele na tala nga fatau tupu ale tuianga. E alu le dungo le si lai ngai du. Ya la ye sua fati tele le tunu le ya finale sua fati tele le tunu e le maru mal mabea fa so solo tune lunga e si mun tafa ma o la toba e sai me le si lai nga. A o mo le lai nga le tau o le fenino fo. Ia matalo fo ia o finga fai mose ma aron ia o finga fo ia si que dis Você le ngale o ale pa ia la Você le fali na o mo finga try umalo ia so o malo Yesu Yesu la dia ale taulo nga fa Yesu e tele taulo Dongo ni ala mose ma ron na mala tu mai ia tama fa ia tau ya Yesu ama musu la ele taula to tupu le ala sa nei la Yesu ia tato vai nei le fenga Yesu o so e atu tala yatu dongo vin o le fa te mai Yesu ia o fai au atu tala yatu o so in fa sa boa o mane ia le ngatu i sa mo atu entamalangi o na fa wo dongo vin e tupu mata to o fe la batia ngai e tasi el tanga tanto tupu mai e la le vinga lo tario lo pesidi ia e le faila na o sa tala la ngai nu
e mo tu la fa le li mo le ali e foi ona vaenga ia a o mea ia tautupu ai na tautupu a fa ia isi ai na tautupu tonu la fianga lea e umaloa ia ele titia te mi feina i upu fui nei ia tatou nafa ia bata mo le ngai ia tu ia anga wai mai ia po tu ia tua wai mai ia pe amata mai fo ia tanga loa langi no nga tu tama ko ko anga ia pe amata mai fo ton mai pe ia o nana sa vai ia mai nga ia mo dia fo tato e ia o ai lu e papa e pe fili de tanga le tadia ngafa e mangi ia lo sawi e ke le la fo me dai sini na ia ngafa e o mai loa tau fi me dainga tau fi me dainga le unga le safa ia e tau fi me la fa pe fa tala fa ia matua ia saula le ngafa fa so solo mai ngafa mai lunga to le foa fa so solo mai e o mo le nalo i le sunga babsuanga na usulo le o babsuanga ia fe bu ia le tu fino tu mafono e safa ta fai le ngafa to le foa ngai o lo kolosi lo mako ia falfi ia wa tau ngafa ia mataliana ele taua di sisum telefona yo lo ia finale no su alo ole alo la mustele fala lupo mono no malo solia foi bea tilo mai la tu fin ele taua le sunga telefona ia le telemaanga ia fa penale finale enu fa penale alo le taup ia le tala foi le sunga telefona ia kale kala ro kapsula ia sum alo taup ia sit rapelo falfit ona mo fal blamba ia yo le se vai pc ina fa pelo le mato ia badi le wota nafa ola ni sime e te toi ia nga ia iwa taunga ia ona lan pupuinga ili te tauna na famtala ngafa ia no ngafa ia ngafa ai na tono fa famsino adiela ai na la to ngafa ia a ngafa la le wotau o ngafa le tunu pe fela le pe oi pe fela le ngafa le anu ya po ngafa le toaina e saulo e taulo le ngafa le maleto kolosi lo langa le tauna o pe o lo ya maleto anu kolosi lo ona le tau ngole e ia aina ona to me e taulato mo me saina le la fa pe lo tala tu la fale ya langa le la fa no mo me stamata al mede al fa pe mai tu la fale e de kalar ngafa mai no me sa tu alo fa pe mai ia langa le fa no me la fa tala ia ke mo do ka ko ngafa ia ola wa tantonuma e do la ta pe na tu la fale ma dia e leo lava tāpena i ule nā fo ia tula toa i nana ngā venga wa e langa tala ngā wha fia wha alongo si ainga a mese nai matai whina le e le lora ngā wha a le la pini mai lo kapa i a mai whai la ungolo a ola se mi whapena a le sawe le se ngā wha i na whapena le ainga ia e le se ngā whankala ia wa pa ul pases a whaila na fuafua a veni mafe na unga wa avenga le afe e fuafua lava ngā venga na whai mena e tāu e tere ia mene ai nu e iso na talala ngā whai nu na o ngā wha tau tupu ia a wapena e le tala se tu la whale se ngā wha se sa whai ia tāro whalna aina e fōringa mai o whai fuana sa whai e le se tupu ia a tātou ma e tupu lava tamari i tu tono lona nuu marana whioanga ia pia le tali atu nai nu tu sa mana ofisi di faingata mahalo whaaftai la wafionga ta paa whaasina to le foa ta tonu fo ia o ngā ia tato pokalame wa fo whaafonga mai fo i o le au whai tau laulu o tato watunu ia e sosoani fo i ngā luenga o le tutoto ia po le ngā luenga fo i o le whiangai lea manuu ma fioanga ia mais fo i tono sa whai anai ainga ia a fai fo ia se tangata fo ile e fa le mawale ile na gafa mai fia lava il pokalame el Maota Samoa vi ingole Atua e fe sosoani ia te oe ia pe a fai
e te fia mana o mia ia ngafa o tātou watunu ia awale po ia whale o lo e fsiri le fionga le te pau whaasina ia tole foa fia whaasoa mo oe so soani fo i mo oe ia wāringa luenga o lo whianga iai tausinga o ainga tausinga o nuu ia e mese fo i le vato o to o male atua i te tono o tātou whale ia tātou osina taulanga e whai ia te tono o ia o le porkaramena o le tala o tō whāmo le tai au ia mo oe fo i la whaafonga mai tātou pepa lulu tele lava tātou ia watongi mai tātou pepa wale o toe peto e to lua lava le tātou pepa ia ona lau mātuno leo tātou nisi whaatai fo i le fionga ia masoe lo luane nisa mai whentua ia oli ia e se furua la pepa ia leana tongi mai vai aso le te adei ia le to a maua se avanoa e wala awa tuai mo nei tai au ila o fionga masoe lo loane misa ma oni ia o lua numera lava na ia leana mai leana avatu ia o lea lava leo whaapi nei o le lua tastasi whaatastasi le lua tastasi se ia o le lua tastasi whaatua o tusi lona lua le lua o fitu lima tasi se ia o le lua o fitu o tusi lona tonu lua o fitu fato tasi se ia o le lua o fitu papa o tusi lona fa le lua tasi tonu lima tasi se ia o le lua tasi tonu o tusi lona lima lua o fitu ono lima tasi se ia o le lua o fitu o tusi lona ono lua tasi lima tasi se ia o le lua tasi lua o tusi lona fitu lua o fitu tonu lima tasi se ia o le lua o fitu tonu o tusi lona valu lua whaatasi se ia o le lua o valu lua lima o tusi lona iwa lua o fitu lua lima tasi se ia o le lua o fitu lua ono o ma le tusi moli tusi lona spolu o le lua tasi lua lima tasi se ia o le lua tasi lua ono o numera navana la wafionga mai fartua ia lea o le atu inatu i tātou nisi ia pe a o natu inatu e mori atu foi whakataitele i le ia pasta se sua amo me la pasta ia pasta whaatili matulino si a moa mai fartua ia o numera ia le waiai o le tusi mua o le lua tasi lima tasi se ia o le lua tasi lima fa o tusi lona lua tasi o fitu valu lima tasi se ia o le tasi o fitu valu ono o ma le tusi moli pasta o le tasi o fitu valu fitu tasi se ia o le tasi o fitu valu o anafi na o walu ai o le ofisa i petesa ia e au maini tusi a wala fiong le sisunga le whawhiangainga ia pasta whaatili matunina si a moa mal whaltua mai kempra ia sefulu tato tusi na au mai ia na taulia umai lava leo o le balu ia ai toe lua lava tusi e to toe mai sefulu fusi tusi ia na au mai toe lua lava tato tusi e to toe ia a whai e te fia mana mia tusi ia na e tusi na e bala au mai lea i le o whawha fitu lua ono lua tolu fitu lima o numera na tole afoa o whawha fitu lua ono lua tolu fitu lima ia peta tongi i foi pay ID i foi tusi e lua ia tusi mai leo lo suafta o mai leo lo suafa ia ona tusi ai le lo po kusi laki e mawai ia tato fawa pena to lau mai ia tusi a finale a masoe masiona faletua ona lesa fale tonu Michael sa ya e no mat fa lava ia faftai ia ai faftai fo ia mali mai pautalo se walunga faftai tele lava le bota no mai le tawo lo tusi ba yason te anei ia o lo numera lava na wa uma ona o avatuina o le lo tusi e numera moa o le lo tasi iva tasi se ia o lava ile tusi muli o le lua tasi iwa wha o ia numera na ia ona o lea ai le ikia to le afuala o Mike ia lea to la watu ia tusi ia masoe lolo ane misa ia o le tusi mua o le lua tasi wha tasi se ia o le lua tasi wha lua o
tusilona lua o le lua o fitu li matasi se ia o le lua o fitu ono o tusilona tolu o le lua o fitu fatou tasi se ia o le lua o fitu fa o tusilona fa o le lua tasi tolu li matasi se ia o le lua tasi tolu ono o tusilona lima o le lua o fitu ono i matasi se ia o le lua o fitu o pea foi le lua tasi lua tasi i matasi se ia o le lua tasi lua o lua o fitu tolu li matasi se ia o le lua o fitu tolu ono o fa pea foi le lua o valu lua fa tasi se ia o le lua o valu lua lima o no tusilona iva o le lua o fitu lua li matasi se ia o le lua o fitu lua ono o fa pea foi ma tusi muli tusilona sifulu o le lua tasi lua li matasi se ia o le lua tasi lua ono o fa tele lava i lau fionga masoe i taimo ni fatawina o tusi lango inai tato HRPP ia lea fo iwa uma o na titongi mai ia tusi a fionga ia sula ia portarenga fo ia ono fia na uma mana ia ma lea fionga ia sula ia faatele lava ia fapia fo ia le tina matua ia le sina le avai faatele lava mo le anga le mai ia le o tau limaina tausi ia ai fapena fo i ma le lua se lau tala ia fai fo i safety le fionga te pa fasina ia to le fo ma lo tangata ma man ia le atua tina ma wapea lo malosi ma lo soifua ma lo ina ia o tusi o numero o tusi mo mua o le lua tasi fa lua tasi se o le lua tasi fa tolu o tusi lona lua o le lua o fitu baru i batasi se o le lua o fitu i ba o tusi lona tolu o le lua tasi fitu tasi se o le lua tasi fitu lua o mas foi le tusi lona fa o le lua o fitu baru ni matasi se o le lua o fitu baru ono o ma le tusi muli tina o le lua o fitu baru tasi se o le lua o fitu baru lua o fa aftaitele pea foi tina matua ia Rosalia mu popomila mai au kilani New Zealand ia tusi mua Rosalia o le lua o fitu tolu fitu tasi se ia o le lua o fitu tolu balu o tusi lona lua o le lua o fitu fa fitu tasi se ia o le lua o fitu fa balu o tusi lona tolu o le lua tasi fitu fa tasi se ia o le lua tasi fitu lima o tusi lona fa o le lua o fitu balu lua tasi se ia o le lua o fitu balu tolu o bale tusi muli tusi lona lima o le lua tasi iwa ono tasi se ia o le lua tasi fitu o tusi na o tina faaftaitele lava le anga lelei mai nei pokalame faaftai fo'i mo le lango ina o le tatou lulu o le tatou HRPP o le aso tofi ia o le tatou pokalame muli na mo nei vai aso le aso tofi ia o le alau ina uma tuloa tatou lisi o le Maota Samoa Viiga o le Atua lava ia tatou uma o ena faatau mai latou tusi le ngata i le ami i sini Australia ia ai whapena foi ia tatou manuao ia ma tatou o nofo baba mamao ia pe o Aukilani whapena foi ma Brisbane ia o Melepone ia ma Western Australia nisi mai Amerika ia o le alau uma atu tatou tusi i le aso tofi o lo lumana nei ia ma avatu ai loa mal tatou lisi i le tatou te oloa whaate atu wai tatou ia tu utonu le loa pe mua lulu i fon lulu ia ai sau mai tatou numera e mo le atu ai whaaftaitele ia te oto uma ia to e lua lava tatou tusi e te toe ia ale ai ia no winga leo la au whatawina ta la Samoa ia walanga leo ke ngofo i Samoa o leo ke ngofo i Samoa nge wale koe mawanka la Australia ngau ka la Samoa o le tuai faaftaitele lava mo nei aso ia ma tatou pokalame ia o la ukuka nei tai ao le a fai el maki pe a umale ne ma pokalame fatou fatu le malo le tunu o le faalifu misiluki ka le leile lima a o sawe e fo ia kai fai misiluki e fai el faalifu e fai el tipe a uma tatou pokalame ma ko o fai nga ma ko nga fe kaukoko ma ko aku ia wale nai va lele i or ko nga koko
ia alala ia le misiruki le au fai le kasi le wa matua le au fai ia lawinga ko e fo ia ku ka le ngale ni o ko nga ko ko e ka ma misiruki ia u fa ku lo se o kali ia Raymond ka mai lo ka ko misiruki nga la wa fo e mo fo ile fa pe mai fa pula ia la ke ma fa wa ke malamba mai lo tai o sa lo fo e lo tai fa ye ma fa alifu ia o fa alifu misiruki le ala ia mangai kalo vo ia koe mai le umula sa ia le ofisi umal pa ai fa alifu fa tasi umai ia male koko Samoa la ia o le tina le tai ao ne ia inga ia fa kasi ai la male mako flap fa pe mo fa si ma boy ma nga ia fo ile le ma sa ni tato e le pa ma boy nga o mesvai nga le ai ia mato ba boy taola na mai le mato na ile fionga ile sao ia sa mau le tinga ngai ono solita mali ti mani sa mau mal faltua au mai la le sa ia ma vai su la e lua ia o mala le si ale la ke fa le si le angalanga ba ko ia la po fa pe fa mai ia se ko ngange ia tawa atanga loa bai o fa le apo o le menga ka o malauli ia o saulo ki pelua lo malauli le asosa ia ai fa lai le malauli fa ia lo le mato na ina ana mau mato na fa ia lo le mato na ai ke le mako nga ida nga mai asaba e fa o nga ia fa ia ki nga ngafi ia o ngeila le la o halo lo fa vi bela fa sima boele ia e anu el fa alifu le o fa makala ko misiduki ia makalo ia maufi ia vai le ma ngai o Samoa ne ia o tulanga na ia tele me ai ano tele fai tele ufi tele ia tano ia fa le kelen kamu ia male fuata la vai o ka semana ia le fuata le la vai fai fa tai le Atua ile fo ai o le fuata wai ka de anu ko ko le unu ba wano unu ia ai ia ka ma fa o ia so ai o le me le leila e ngai ia kama ia fa le sekila wale kele ngale afford le tau wale find le tau le mamo o le moa ma pe o le moa la val tau samile o kele la ngale mafai le moa wa fai fo iska ka wa lua ku fo ilunga le moa ia ka wa ngal pusa pipi ia fa pe nga fo i mal pusa mamo la fai mea mai nga pusa mamo e fa tai la fio sa e lengi la vale ai o le elengi o to fo ia tato ia elengi le sa dua sa fa banu ia so ia sa sto inga fa afa ia uma ku fa afa ia le ala o fa kuaka ia le ala kamera ma le mo ko pese le a cheron o le elengi ia le ala o sa sai lava elengi ma ia le elengi fa sua le popo ia fa sua fo ia fa skiu fa kale ia fo ngai fo ala fo ia kongi ia fa ia fa la elengi ia nga ia la kamale ia e ka mai no e ka ma me uma a pe elengi pe salala ale boa fa si me vina le ale elengi e va ku apo fe ari le ke le ulo ya lu asin ka mai elengi ia mena lu fa nga ta ton ne vai temi tani ele ko o ale me nga ia so fo ie a failo swele nga se ainga ko akele ia nga failo le kala fo ile a mai ana makafa ngo ka se ma se baka mai ai fasi ale ding ia ai di ia le ali ia la bale ali ila na foa ai pe elengi me sili matawa ia o ye se ina ai mole ia dia fo ia la le na fautua tu ai taimi mo pa lo tamale poto ya wi le ai lan ka baso wale no pai tu mai baso banga ia sama da ma ka ado ai baso wa fia la vai baso ia o le yo la to na ile sa ia wo mo ia ma baso ia na mai la fionga le sa o le ala wa fainge ko nga ia si o ka mai ia ele do mato auto na wa manga ai ku ai ia ai le ia fa tele la wa fionga sao le Atua pule tele ia na wala yo mai ele lofa
lo na lofa mana whaamanianga se i tau is wha sautua whawhawha atu le alofa ma le anga le lei wa le tasi wa le lua ia e le ngata fo ia maua ia alto atele o e o lo au ia il whaasoa le ia lau fionga sao ma whatua ma le ainga li ia na ia sang whaamania le atua ma walo malosi lo soifua malolo ina mes fo il whatua no fo aano i whaamanianga mo awa onga ia mes fo onga duenga ia ile anga le o le atua tato po kalame na mo nei tai au faila te whaafonga mai ia le tongi mai lau pepa ia le whaatawa tu nei Maota Samoa e toi lua lava ia tato pepa ia whaatali lua lava tato pepa ia whaatali ia ona mai ano leo tato ave ese lo tato malelisi o le vala awina o tato pepa ia leo ua mai a tongi mai pepa Maota Samoa Viiga o le atua ia numera PID mai ai o le o whawhawhitu lua ono lua tolu fitu lima o whawhawhitu lua ono lua tolu fitu lima ia e mo le toal whaaftaitele lava ia te o tau lango ina o tatou Maota Samoa Viiga o le atua ia toi paulea o tatou ami le toi ia mesfoi a tatou manuao mai ima o ia o le lango mai pea i tatou Maota Samoa Viiga o le atua ia maua ia e mate fia lava o ai lava e toe i le maftanga Maota Samoa Viiga o le atua mate fia tatou te whaiwhai mea whaatasi tatou te lango ai tatou HRPP ia wale alu i luma o tatou vaenga whaufai ia mo naif sosoani fo i tau seleni ia sosoani ai tatou whaamasinonga o lo tele malaina mai tatou whaamasinonga ia fo i tau te sila mai ia o lo whaau pea ia le whaamasinonga i le vā o i le itu malo lea o vai maunga tolu ia nia tau te sila mai lava i tala o nā whaamasinonga e batu ia o le mea lava lea i le lei ai Maota Samoa a le aenga le tatou HRPP i le fo i sa tūlai ia mo tatou HRPP ia e mamā lava lana ia tau vā ia pe malo pe le man malo a o le mesili maltaua ia o le mamā aua le whaatauina nei mea o palo tai tupe ia whaatau lo loto fuatia ai fo malo wanganga le lei te fia palo ta le sui lea e le lei e matou tu malo sosoani fo i matou awa inga ia talatu nai i nai mea o lo tupu i Samoa nei ia i tatou atu nuu pele i le loto ma le nganga ia ai o tatou pokalame na mo nei tai au a fai fo i ua iai se upu ua le tau tamali i Samoa i sau whaafonga mai se anga fo i ua le tau tamali ia fale ia i fale o le atua lo finangalo ma ngalo ai le au nanga Maota Samoa Viiga o le atua le fionga te pau whaasina ia to le fua malo tangata ai a fai fo i o iai se au ngā nei pokalame fai na ma Viiga o le atua whaasoifua ia Samoa manuia le nei tae au manuia au ngaluenga ngā fopura sa lua telemos whaasoifua ia Samoa ile poronga na fua ile atua papa le puna vai ola mo Samoa peheta pipi natalio pua puanga ile taufa afuluina le maao Sofia faiva oletai tuila epa wa malie malo wa malie o afa afetai no soifu atau tua mo Samoa uelo alo atau sanga
lava inifita uava e manua ile no foa inga ae mama upea o lango ole va awa ole Atua na teta itaina eilo alava ole tauta ipoto ia solo uloua e tawi mai le langi lo uso ifua tautua le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le Atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le faafetai i minisita uma o le maota e le tau faailoaina aua e ngangana o ngā luenga teleatina e ese ese ua manui ai Samoa ua tumapu e ai taua i motu uma o le Pasifika sui fai pule uma o le heita pipi malo tautua e le ngalolo tou sao tau mo se lumana i manuia e le paufua sena tau olo tou afu i le palapala e sila sila mai le Atua i lo tou tautinga Samoa tula i mai se i tātou tali sa pai manuia o i o lima awa le melea a e Viiga i le matai Lau finanga lo fa a tau sala ia mali e se i toe se usila sila le heita pipi e tau tairo tātou sa le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le Atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi aloia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto mafaa mua mua pea le Atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le faafetai i minisita uma o le maota e le tau faailoaina aua e ngangana o ngā luenga teleatina e ese ese ua manui ai Samoa ua tumapu e ai taua i motu uma
ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi eta utairo tatosa le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ya ilava Tasione roto mafaamuamua pea le atua ole a upengana e te taua I ole taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani a ilava Tasione roto mafaamuamua pea le atua ole a upengana e te taua I ole taua Sui fai pule uma ole heita pipi talo tautua ele ngalolo tou sao tau Selumana imanuia ele pa ufua senatau moloto afu ile pala pala esila sila maile atua iloto tautinga Samoa tula imai se itato tali sapai manuia oio Viiga ile matai Lo finanga lo fa atau sala ya mali ese ito ese usila sila Le heita pipi eta utairo tatosa Le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali e masani ya ilava ia tasione roto mafaamuamua pea le atua ole a upengana e te taua I ole taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali e masani ya ilava ia tasione roto mafaamuamua pea le atua